scéal achtraíochta se. Agus an rud bhhanas le scéal achtraíocht nó ná go déanaan léthú achtra ceirteach an tarlúnis, ceir a hálas chunis, ceir an chéir do duile a léanas amach sa mosca. Agus nó gan inseoing an éis, ceir é plotta an litir, well, liteach sé sin an scéalar na léthirí cheaping agus ní bheh siad, well, cén fáil éidiriste, gan machchasach ceir do bhí litit amach. Is faoi runna óga, tá sé ar scoil, agus tá sé site I dús na 17 nuair a bhí go leor triblóidí in éireann, cén uair nachráidirta, ach bhí an uair sin go cinnte. Agus sin an suíomh tá sé site gon chuid is mó a gcathair na Gaillimhe. Agus sin chuí déan sé raibhhaid sin. Tá mé cappa riant bliantach in hí na pronsiasaige comóra. Now, níl mar cinnte, tá mé cap go raibh bunú choláiste ní bhaintana Slováine sim líon 16 agus rinne siad rud iontach chuir siad comórtas iireachta sé bun, chuir siad an tairgad ar fáil dúis anmhrá mar a hálíonn sé machar agus mailseoir darach ó scolaí a ghrú an dúis ar an tléireach agus é tiltte go maithaige an leabhar an tléireach. Ach ris sé lumsa an am sin gur bhfuil lumsa chus deachar go mórtas seo. Ná tá tála darach ó scoilí nar chuiris dócha, agus ná geirta mé sin ará, ach ní éire lumsa me leabhar a chríochnú, ach is tócha ag an am sin. Ní mar aga freig second gomach an dúise gom, ach bhádhaí, ach sin rud a hála nárá mé stíir go mórtas, so ní bhéis ag dunar bebeón is cén seansa bhecha gom. Ach, so hosa mé is dói swinamh sa trósin, am éigen san 17 na pronsiasig choláiste le bháin ón éonéil an duine rí-spéisiúil sin a bhí tíobh hir gon chuid is smó gon cogan níam líon a chur an cap ba chrochanta is tócha ar na Sasannig ag an am sin. Maidide leis an smuoinmh sin ceistile, mar tá smuoinmh faoi le gceist leis an litir. Now, Más cadhacht am leabhart mar cinna léthóir agus mé smuoinmh siar ar rudaí atá léite agam. Sílim gur smuoinmh é seo tá le feiceáil a riont leabhar eile liom, go háirid beidir an dochtúir áthas. Agus beidir font an bhá freisin, níl mar ó cinnte. Sé sin go bhfuil míoolalas an seo, agus aistrítear an míoolalas sin go tíomh eile. So tá sé ag duine bháin, agus níos tugtar é do dhuine eile. Agus cén chuí a bhreagraíonn an duine eile dó sin. Ná ní gá gur míoolalas sé tá suléir, beidir gur rúna, beidir gur bhfuil sé duléir, beidir nach digan an dara duine é, beidir go digan, a cadí freagart an dara duine don rud seo a thugtar dó ar bhealach dá bhíle buí amanta dá bhíle buíochas, amanta beidir gúil se gá dhéirí. A chur an chumanis, tá sé seo ige. Agus cén raigart atá ige dó sin. Ná, amanta ní bheach ige de raigartach go léon sé. Tá túirda meige, tá sé sin granar, tá sin spéisiúil. Amanta le sé, nó ní mé raíiri sin. Agus sin an naimh atá ag Lucas O'Brien sa litir. Agus, so tá cuaram ar, beidir, nó bhfuil cuaram ar, etc. So sin sin ar bhealach an smuoinmh, agus sin cada ascrí an as sin. An raigart atá agat sa, don a focail seo, don eolas seo, don aspa eolas seo, don mission seo más mission é. Cad iad na hiarhhartaí atá sin. Cad é an na heachtarí a leanan don gníomh sin I dhéanaan tú. I le an rud atá tucaí dit. Tá gá cinál taide tócha a rinne mé sa gás seo. An taide leabharlaníochta más maile, rionta ar an Idirlín, mar tá áisiúntaach ar fáil in is ar Idirlín, idir archive.org agus go leor gaeilge in is cápéisi gaeilge ag Celt in Gorcaí agus Institute Ard Lennox and an arm missionary ach a bhrí go leor stuff ar fáil in is, agus siomh iontach eile in is ag níras amé se ag an ámach bhí orm scoilgadíon leabharlann le breanúir ach na pápéirí stáit a bhhain le Sasanna.
agus go leor go sin ar nó bhain le héireann, tá si sinna fáil ar Nidirlín. Agus ní bháin na calendars má smaile nó le féilrí na samcéim fá dheora ar sin na hachimrí. Ní bháin sin nach na láimhscríbn le fáil is ar Nidirlín. So tá sé sin ggéist agus sin tean tú go leabharlann, is dói leabharlann na gláis na tríóide an ceanna smóineacha mise chuige, breithníontar na papéirí stáit ar na leabhar staire. Agus cean eile gan rudí atá antainmhach agus tá cearta go bhain mé antainmh sé sin aber goil go caithear na gaiile bheith héana a bheith siúlthart. Tá deacrat a baint le leabhar staire i gcuiteanna. Agus cean atá bunaí méadár ar políocht ar cuasaí creide, fiú cuasaí moráltas mar sin. Aber tá tú chu rud faoi bhráid léthóir nach bhfuil istí ar cuasaí políochta na linne, cuasaí creidir na linne. Cén chuí inan tú sin, cén chuí a dugan tú an léthóir isteach sna cuasaí sin, sna díospóireachtaí. Bíon daoine a plé rudaí sa scéal, bhfuil go dtigach an léthóir an plé. Ach sin cinál caimhlint brahamse atá i gceist leis an leabhar eachtraíochta staire. Sé sin tá an leabhar eachtraíochta a bra ar eachtraí. So, siúlan duine isteacha, siomra, búltar ar dligeanna, ach ní bhúltar sach láidre, mar sin dúsíonn sé, agus éilíonn sé amach, etc. agus bíon go leor eachtraí mar sin arsúil. Ach, má heastíonn mhaite bhíonú gur ar thaobh amháin den aonas políochta tá sé siúd, agus gur búlug ar a dligeanna margheall ar chúis eile políochta a rá bainte go le cuasaí creidimh, agus bhíon rud sin dochreid a casta an am, agus tá siad casta fós. So cén chuí ar héidir spás aimsú éidir isina goscailt an doras, agus an péród a teachta nuas ar chúla chin, chun a bhíonú is margheall ar go dleach sé 60 éonéil a búlú ar a dligeanna. So sin níl mar agur éire le a gcónaí se dhéanamh a cinnte caitheú chuid gon chóilre a thuirt nó ní léon bhrís na heachtraí. Ach má chaithú an ummarcha ama leis an míú tá éiríonn an eachtraíocht cinná leabh agus seans nach lenig an léthóir a ra léamh, rud a bheith tabbaisteach. Tá saoil bheag seafóide chagam gon uorscéil eachtraíochta. So aber gur bé sé, so an túairscéalaí, chuann sé síomh ar fáil an scrín, chuann sé seo an síomh a gach cinál dearag cinál beag an trécaí. Agus sin go sciupaí, ná ní fé sin an chur síos an cuid se. Ná go han sciupaí, gan mór an ama a chaibh leis an catú seo dhéanana. Catú, agus an sin imíonn se, agus tarlóid rud eile. Agus aber an céadúir eile tharla se ba sé mar sin. Tá mé gobar ar cuide dó, tá an chéadreacht scríomh agam, tá riontuá leasathe le déanamh sin, agus mar a dúirt mé agarthóireacht agus ascríomh, etc. Nílas agam, freigrann céiste sin breathain sé ar cé cosciop sa féadlumm an dréachte a chríochnú agus an taiscríomh a chríochnú agus é chur sareachtas go bhfuil meáasta chu raibh go bhailseoir, agus breathain sin ar scéidealama an ailseóra céanúir ailseófare. Bhhaile mar rá go bhheicfre im líana ach ar an ráta éibre a bhíon agam ní gágur im líana eicfre ach tá súil am mar a bhheicfre im líana nach róád a níos a bheith sé ar fáil.